Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 14 bulan 4 begulai ngaku Sami Ipat. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg sehari tu tadi nerima penemuai meri basa ari Sekretari Perintah Besai Menua Sarawak ke baru Datuk Amir Omar ba Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya. Datuk Amir madah kemayuh bengkah isu berkaul ngau gempung kerjasama antara Perintah Besai ngau Perintah Menua Sarawak udah dirandau begulai ngau Kepala Menteri ba penemuai keterubah ia udah ti dipadu nyadi Sekretari Perintah Besai Menua Sarawak ke baru ba bulan 3 tu kemari. Datuk Amir madah ke perkara bukai ke sama bisi dirandau nya pasal kerjasama antara Perintah Besai ngau Perintah Menua ba pengawak ngangkat ke pemanah program pemansang kandang menua pesisir. Terutama sekali saya berbincang berhubung dengan pendidikan, pendidikan luar bandar, isu-isu keselamatan dan isu-isu meningkatkan lagi kesejahteraan masyarakat di luar bandar di negeri Sarawak terutama sekali. Kelimpahnya ia begulai ngau Kepala Menteri bisi berandau pasal cara dikena ngelengkas ke pengawak meri agih belanja dikena berjalai ke projek pemansang ngena saup Opis Kerja Raya Sarawak ngambil ke rakyat ulih ngasai ke pemansang ke udah dilanggur. Ia bisi benar pengarap kalai gempung kerjasama antara Perintah Besai ngau Perintah Menua majak tegap ngambil penghidup rakyat di Sarawak dudi hari ila kelebih agi di menua pesisir majak mansang. Sapit Direktor Berita TV Mat Syahri Saripan madah ke isi berita ngau cara ngenatai ke ti cukup manah dalam perkara ke berguna benar dikena nentu ke berita perdana mengkang diterima jadi palandur ngulih ke berita lumur 1 di Malaysia. Mat Syahri Saripan madah ke tajak bisi ubah nitih ke pemansang kemayari tang program tetap belalau ke kualiti labannya siti hari cara dikena ngaul mensia mayuh hari pupur man pansa ngau ika sumur. Mayuh bengkah program bisi dipandang nyengkaum pemaca berita ti kala maca berita ngena baju sekolah kelimpah hari ngundang Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Norashikin jadi pemaca berita berserimai ngau hari ulang tahun ke-75 RTM. Yang madah ke cara ke bangsanya dekat nyadi ke berita RTM mengkang dikingat korang. Yang maksud ke jaku tu udah ti nyadi temuai ba program Selamat Pagi Malaysia. Projek ngagak waterfront Sungai Selangau dekat nyadi kelaik baru ti ulih narit mayuh agi bala temuai datai ngelantang ke ati. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang madah kudah projeknya tembu ilak tu dekat ngubah gaya pasar Selangau serta nyadi palan ti patut ditemegah ke orang ke diau ba kandang durnya. Insinyur Christopher madah ke projeknya tu dah manggai 70% dia dan tembuk pa ujung tahun tu. Ia madah ke projek rakyat ti bungkus 5 juta ringgitnya dikemendar ke Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh ke nemuai ngagai Selangau dalam tahun 2018. Kita di Selangau sangat berbangga dan berterima kasih kepada kerajaan di Sarawak kerana memperuntukkan untuk membina waterfront sebegini. Ia maksud kerja aku tu ngagai pengarang berita lebuh ti ngabas tabak projeknya. Berbaknya pengulu Anderson Ngalai ke ditanya pengarang berita madah ke gaya waterfront ti besainya dekat mudah kaki ngagai mensia mayuh ti datai ngemata ke pekit berakit di Selangau ke diatur ninting tahun. Setiap tahun kaunsil ada buat aktiviti untuk kawasan Selangau seperti berakit, seperti lumba perahu kita boleh adakan di sungai ini. Ini untuk tempat keramaian cukup menarik, cukup bagus. Ia megak bisi benar pengarap kalai palannya dekat mata mayuh agi bala temuai sangkai ba pasar Selangau udah COVID-19 nadai agi ila. Berbangunnya Insinyur Christopher Gira Sambang megak bisi ngabas projek ngadu ke jalai Pasai Sion Hilir ngau Pasai Sion Tengah. Ia madah ke jalai ti boleh 17.9 kilometernya ti digagak ngena ungkus lebih 11 juta ringgit diadan tembuk dalam bulan 6 tu ila. Dulu agi hari tu ia bisi mendiang ke penerang ti dikenatai ke Opis Hari Kerja Raya pasal status projek ngagak jalai alunnya. Jalai ba kilometer 28 dari Bandaraya Miri ngena Jalai Lambir, projek Jalai Besai Pan Borneo ditutup sementara. Nitih ke penerang ari unit Jalai Besai Pan Borneo Sarawak, Opis Kerja Raya JKR Sarawak, madah ke jalainya ditutup berengkah hari sehari tu. Jalai nya ditutup endur meri awak ngagai pengawa meresi jalai ti beminyak ketegal lori ke mai minyak sawit lungkup ba endur nya kemari. Nya alai mensia mayuh dilalau ngena jalai tebing tasik dikena tama tauka pansut ari Bandaraya Miri. JKR Sarawak deka madahka baru kemaya jalai nya dibuka enti pengawa meresi jalai nya udah tembu dikereja. Program meri tuchuk vaksin Covid-19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi Covid-19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin Covid-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin Covid-19. Besaup meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Naka ngagai kemari 417,470 iku orang ari raban keterubah program betuchuk vaksin Covid-19 bansa udah tembu nerima dua dos vaksin. Menteri Pengerai Datuk Seri Doktor Adam Baba madahka ba timpuh ke sama, 632,668 iku orang udah nerima dos keterubah ngujungka penyampau orang ke udah nerima dos keterubah enggau kedua vaksin Covid-19 di Malaysia diatu manggai sejuta 50,138 iku orang. Nitihka penerang ti dipekunsika ba Twitter iya, Doktor Adam madah kelima buah menua ti udah nerima tuchuk dos keterubah ke pemadu mayuh iya nya Selangor 86,577 ditangkanka Sarawak 65,580, Kuala Lumpur 62,724, Johor 57,248 enggau Sabah 54,817. Lalu lima buah menua ti udah nerima dua dos vaksin Covid-19 ke pemadu mayuh Naka ke diatu iya nya Selangor 57,664 ditangkanka Perak 47,007, Sabah 42,344, Kuala Lumpur 35,542 enggau Pahang 32,839. Penyampau orang ke udah rejister ba program tuchuk vaksin Covid-19 bansa iya nya 8,687,372 tauka 35.8%. Kalai Selangor ngerikodka penyampau ke pemadu mayuh iya nya 2,306,344 iku orang. Nitihka langgur program tuchuk vaksin tu timpuh endur bejalaika program renggat keterubah ti diatur ba bulan dua nyentuk ke bulan empat tu deka mungkur 500,000 iku terabai menua nyengkaum raban pengerai. Renggat kedua ti diadang diatur berengkah ari bulan empat nyentuk ke bulan lapan taun tu deka mungkur 9.4 juta iku orang ke beumur 65 taun ke atas, raban rentan enggau orang ti timpang pendiau, lalu renggat ketiga deka diatur berengkah ari bulan lima nyentuk ke bulan dua taun 2022 ungkup kira 14 juta iku orang ke beumur 18 taun ke atas. Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, madahka sehari tu menua Malaysia ngerikutka 1,889 iti kes positif Covid-19. Nitihka penerang ba Twitter KKM, madahka enggau kes baru nya ngujungka penyampau kes positif di serata menua nambah ngagai 365,829 iti kes. Ari penyampau kes baru nya, Sarawak ngerikodka 489 iti kes baru ngujungka penyampau kes positif di menua tu manggai ngagai 21,448 iti kes. Berebak enggau nya, kes baru ke pemadu mayuh direkodka sehari tu iya nya di Selangor 517 kes lalu ditangkanka Sarawak 489 kes enggau Kelantan 226 iti kes. Sehari tu mega bisi lapan kes pemati ketegal Covid-19 dirikodka di serata Malaysia lalu 1,485 iti kes positif udah gerai, 204 iku agi diperubat ba wad ICU enggau 79 iku ngena perengka enseput. Pemesai Raban ngau Pelatih Polis di menua tu dipinta enda terlunga-lunga tang mengkang nitih ke prosedur operasi standard SOP ke udah ditetap dikena nagang pengelekai igi penyakit ba endur gawa. Komisioner Polis Sarawak Dato' Aidi Ismail madah ke tu bepun ari dua kluster ditemu nyadi ba raban ngau pelatih polis ianya kluster Jalai Badarudin kena hari Minggu tu tadi ngau kluster Jalai Puncak Borneo ti ditetap ke kemari. Taja pia Dato' Aidi Ismail madah ke mensia mayuh ti bisi pengawa ba Indu Opis Polis Kontinjen Sarawak enda patut irau ati enggau kluster Jalai Badarudin laban kes ke ditemu positif iya nya ba opis Kem Komandan. Iya madah ke opis nya udah ditutup sereta disanitasi lalu pemesai raban enggau pengereja pengawa ti positif udah diperubat ba Sepital Besai Sarawak. Lalu kluster Jalai Puncak Borneo iya madah ke pelatih ti ditemu positif mega benung diperubat kelimpah ari chakah nyidik kaul rapat sida tu. Datuk Aidi mansutka jaku tu ngagai pengarang berita ngena WhatsApp sehari tu tadi. Berita entadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu, anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Enggau tu aku Sami Ipat madah ke diri mupuk dulu.